Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel i awe mi ta bai papia over di reglanan i prosedura. Hopi bia nos ta tende ku bida ta un reto. Bida ta nos bida. E ta e rosea di bida ku nos a haña ku nos tin ku biba den e bida aki, anto hasiel e mas dushi ku ta posibel, hasiel mas mihó ku ta posibel bibando e. Awor, bida tin su reglanan. Kada kos tin su regla i su proseduranan. Kada sistema tin su regla i su proseduranan. Kada organisashon tin su regla i su proseduranan. Kada persona tin su regla i su proseduranan. Dios tambe tin su regla i su proseduranan. Si bo ke biba dushi i bon, sa e reglanan i e prosedura den kua bo ke biba den. Por ehèmpel, si ta prosperidat bo ta buska, sa e reglanan i e proseduranan di prosperidat. Si ta felisidat bo ta bo ke biba, sa e reglanan i prosedura di felisidat. Si ta amor bo ta buska, sa e reglanan i prosedura di esaki. Si ta relashonnan bon bo ta buska, sa e regla i proseduranan di kon mantené i ta den un bon relashon. Pues, kada kos tin su regla i proseduranan. Ora bo ta bai kontra di regla, bo ke hasi algu otro, esei mag. Pero e ora ei bo ta bai krea un sistema nobo. Pero bo mester sa kiko e sistema nobo ta, kon bo ta bai hink'é den otro i kon bo ta bai hasi handle ku e sistema aki i implement'é den e mundu aki kaminda ya tin diferente sistemanan ku ta eksistí pa hopi aña kaba. Ke men di, e ta dushi pa hasi un bunita rekorido pa wak tur e sistemanan ku tin, e ta dushi pa sa e regla i e proseduranan pa asina ei bo por biba nan i tambe sa den kua sistema bo ta bezig ta drei. Pasobra kada hende ta riba un teritorio ku tin un sistema, e ta den un kultura ku tin un sistema, e ta traha den un organisashon ku tin un sistema, e ta biba den un famia ku tin un sistema. Anto si bo konosé i rekonosé i deskubrí e sistema di esaki, bida ta bai hopi, hopi dushi. Enjoy e journey!